Dot. O dot. O red dot. O red dot. On a pot. O white toy. O toy. O toy in a box. O, o boy got the toy. O big dog. O big dog. O big dog. On a log. Log. Log म्हणजे लाकडाचा कोंडा. कृष्णा, चल उभं राहा.